سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. Ден-ненаца дика хуьлийла аьлла вайга. Хьайват бин Шурайхь, аимматашах цхьаъ хилла ву иза. Маьждиг чохь дарс хьеха охьахиъча мутаӀеллимашна, цуьнан нана хилла эс дӀадахана, хьекъал эс йолуш. Маьждиг кура йогӀу, цо олуш хилла мохь тухий: «ХӀай Хьайва, хӀай Хьайва! ЦӀа вола, вай котамаш тӀоьрмиг чуьра эций хӀума таса. Ӏадди тӀе Ӏамош долу Ӏилма», олуш хилла цо. Хьайн дарс Ӏадда а дитий, хьайн Ӏамош долу Ӏилма Ӏадда а дитий, цӀа а волий, котамашна хӀума таса. Котамашка хьажа олуш хилла цо. Котамаш мацалла лелош ю, и дарс чекхдаллалц Ӏийча. Делахь хьекъална эш хиларна, эс дӀадахана хиларна олуш хилла цу нанас и. Амма и тергал ца еш йист ца хилла цуьнан. Цо шен мутаӀеллимашка олуш хилла: «Шуна Ӏилма Ӏамадар суннат ду шен, амма шайн нанна муьтӀахь хилар важиб ду шена. Шайна лаахь собар де, шайна лаахь дӀагӀо, ша хьаваца». Цул тӀаьхьа шен ненан куьг лоций цӀа воьдуш хилла иза. Цул тӀаьхьа котамашна хӀума а тосий, тӀоьрмиг чуьра котамашка а хьожий, шен нана реза хилча, дарсе воьдуш хилла, дарс дӀахьеха. И реза ца хилча, цӀа Ӏаш хилла иза. Цунца АллахӀан герга хилар дуьхьа. ХӀунда аьлча цунна хууш хилла, шен ден-нанна муьтӀахь хилар бахьана долуш кхиа вуй ша оцу Ӏилманге а, оцу кхетаме а.